คาถาถูกหวยรวยทรัพย์เรียกโชค สุดยอดพระคาถาโบราณ ถูกหวยดีนักแล กล่าวหรือรับฟังตามข้าพเจ้าดังต่อไปนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. U ye a ye u ākāsa, bodhi mahikassa, iddhibhuna iddhisatto, itthi vāyo ehi mama, nakāro hoti sambhavo, uppatteyya ācariya suvijayo, visiddhevā pasiddhi me, mahābrahmā mahādevā rakkhantu sabbadā. U ye a ye u ākāsa, bodhi mahikassa, iddhibhuna iddhisatto, itthi vāyo ehi mama, nakāro hoti sambhavo, uppatteyya ācariya suvijayo, visiddhevā pasiddhi me, mahābrahmā mahādevā rakkhantu sabbadā. U ye a ye u ākāsa, bodhi mahikassa, iddhibhuna iddhisatto, itthi vāyo ehi mama, nakāro hoti sambhavo, uppatteyya ācariya suvijayo, visiddhevā pasiddhi me, mahābrahmā mahādevā rakkhantu sabbadā. U ye a ye u ākāsa, bodhi mahikassa, iddhibhuna iddhisatto, itthi vāyo ehi mama, nakāro hoti sambhavo, uppatteyya ācariya suvijayo, visiddhevā pasiddhi me, mahābrahmā mahādevā rakkhantu sabbadā. U ye a ye u ākāsa, bodhi mahikassa, iddhibhuna iddhisatto, itthi vāyo ehi mama, nakāro hoti sambhavo, uppatteyya ācariya suvijayo, visiddhevā pasiddhi me, mahābrahmā mahādevā rakkhantu sabbadā. U ye a ye u ākāsa, bodhi mahikassa, iddhibhuna iddhisatto, itthi vāyo ehi mama, nakāro hoti sambhavo, uppatteyya ācariya suvijayo, visiddhevā pasiddhi me, mahābrahmā mahādevā rakkhantu sabbadā. U ye a ye u ākāsa, bodhi mahikassa, iddhibhuna iddhisatto, itthi vāyo ehi mama, nakāro hoti sambhavo, uppatteyya ācariya suvijayo, visiddhevā pasiddhi me, mahābrahmā mahādevā rakkhantu sabbadā. U ye a ye u ākāsa, bodhi mahikassa, iddhibhuna iddhisatto, itthi vāyo ehi mama, nakāro hoti sambhavo, uppatteyya ācariya suvijayo, visiddhevā pasiddhi me, Mahābrahmā mahādevā rakkhantu sabbadā. U ye a ye u ākāsa, bodhimahikassa, itthiguṇa itthisatto, itthivāyo ehi mama, nakāro hoti sambhavo, upādeyya ācariyasuvijayo, visiddhevā pasiddhi me, mahābrahmā mahādevā rakkhantu sabbadā.